dofune sinimu kanmung tumung baise hodarok hukumu mukumuni kerong raja baise phiaba jorane tuituro kemai thangka turu jotone silai kemang sajanai engkha kothok bithi koroi mukheteng sanamu songo hubor khainai koroi harpe porpe kafinai koroi kha kan borok tum borok ni kok salayo bolai layo tangai koroi kha buthai bumul sainai sinai koroi kha ketal jora tongbor slajogo hatiwo manthogo dal bidal naithok kanmung tumung hatiwo manthongma dal bidal kanmung tumung bai sakno thuklob laye bolaye naithok sari thaniwo kemai thangka baithangi kan borok chum borok rok tak borok rok khulmung bulmung rigmung srimung bolaimung koribekha ri borok chum borok hatiwo manthogo phiaba baksa nogo ri thanti side korikha baksa burirok thantini mane sidu siniliya ri tangna rungliya haikono turuk kemai thangka ri tak thanti takmung phiaba otiprasani kanmung tangmung rongno yaphangni simino phurungui plamani bagai kaham yapri seka jone khorong kogrobai bulaini ojoma sikro Narendra Dev Burma tai biniti amo unglai mani tamangi opanda matlaiga Orang sentini, serai rokbang ma 14-15 jana phekya, ke opong ma rikotek ni competition. Kai rikotek competition kaiman ni kai sini jorani korang, tini 10 bosor kakak, tini second October, gabon rik sawanya sentini orang kaca mom hai competition dar kata. Kai sini next generation rikotek rok tanah renglak, nei sengom wa subi khlairika. Sini beri buma bodol logo tabuni dara pasoli sicolis abu hai boys robor bodi rotana rulia bor kana ke pai kano pogya hai pano tang na ke rulia rotana janda basabuti bagai bestong bagai borotak dia baksa ke rung sublia no a ringyar no sentesa bongno seng koi mungunar nai besar no fruti bor budarung no ne sengam bagai sentini bongno ro competition khlaika Gasing competition result bo ungkha sengabo adino no surprise nai tristarar program kotorong puru sing jorani khorang sengabo no result declare bong prize brinai asake acha obo boito art competition khayo exhibition khayo nor khai record he khayo obo busuk juda ni wansuk buini art ni slai obo belai no juda sini mukumurok praino komuri kamawai thamakya abane ba sentini abane o step manau obo heta mane sini next generation o sini hukumurok tapok tu sengapa reminder kena pesa ke bathai bumul ro boto tongnari ni o borbo khata mu khlair jakha ba ulote bo kotor ko bakhainen ro step na na senggulo bo bathai bumul ro bakhranye borbo tapok jak serundrop kuba borte rengkha kai khali ro ke sente bo bathai ro sarna bagi sengapa just Tino Oktober ni salmari jone khorang asaima salno dogoi jone khorang asaimani bisichi kama sal otongthok salno dogoi busa buri busa rongno rikothe singna takma batalemu panda sonja jaka jone khorang rwainogo abni sokat rejangnai Oktober talni thamti salmari o kotor panda khlai Agartala town holo o salo sokat chimi rejaiya Bimal Devrma mukumu sokat tei Sunja Devrma mukumu sokat burjangnai abuna karibo kubun juda samung botang tongnai misaka sikir Narendra Dev Burma 2 October chini jorani khorangni asaima sal tai norok joton saima mayo tini chini Mahatma Gandhi ni asaima sal o je 2 October जों jorani khorangna asaima sal no जों honggagun khlaiयै जों panda khlailayo bisi burum no जों town hall ahya ke ba dosar bobono thangai ol potoro khlai जों ino panda no khlailayo tongma samung butang ni bisinti जों panda no palailayo ya taklai o osani sal khlaima bai tini osani saptami o sal ni bagai जों tini o 2 October asai ko joran khorang asai salno जों tini hall bisingo kotor pandang bisinti palainai liya ai kai a pandang nai phainai
Oktober ni 30 Oktober 30 Oktober abo nai tahun hall nai apanda kia seng joran korang na asema salno mudunar gay bini soy asema salno mudunar gay o salno seng ini ereng thang dia kare seng ini oro urubai nogo seng sererok ni serai besar ni kothe takna ni panda klai lekha nani seng song lai lekha sambutan no rubino ini oro serai besar ni kothe takna ni batai mungi tongo kai o sallo ang joto na puila no khaka ham tai hamjong tai hambaya pharo sini joran korang adom songrono tai sini joto nai tongnai aku pupuk sono tai joran korang no khapur jangnai joran korang no bagi samung tangnai wansung nai joto no nang khaka ham tai hambaya pharo kai ini oro o je ko rikothe takngani batai mungo hai khorok brui khorok sibri phai manjang phai ke serai besaro tai khorok nei borok phai lei tongmani no borok sokoilia jora ki sokoilia ne ko kai bone transportation kisa jing jalo pusawi borok opai malia age ola ma phai no kono se borok ma sek laika age awon bagino joto no khaka hamya pharo age sung abo je rikothe taknani khasing sini oro je obono chariti sanan bagai je saktar nai sini ko buku kisuri de boma sung nana nei bo na to rogo nana ni bul haro ka hama bul haro on bagino nana nei nung lai wan sri bonon nana nei mui tong kha lukuni nana sing tong kha ai kai mojo ton play saktar khamo bai ke chariti sanani abun ti saktar kha ai tai hasalong ni heja mararong ni borok kathalong ni botu i baksa phaibe kya kai o aguli no kobang kubang go tai kisa hasal phaina tongman korong ni borok sapalia ai pano je ngui tongmani oro ko 14 jon mangjamani abo komkom ya kai ujuda ku sam no se ini oro khaiman kha belai no khate tuma tongka ai kai busanggo je 30 tarik go se je panda khaina thangi tongo aro bo seng ko rono seng pandawo narkha sikla salai o koro college ta university poritongnai rokni bagai je sak hamtui no buino bo hamnani ready abo tui sing kaisa koglam patai mungnar kharo tei sere rokni bagai hingkai ang sare ka hamnai ni borok agi sing sing puila joran korang tau to 10 bosor kable 10 bosor ni puila pun sibra ang sare ka hamnai ni sing siri korang asiri mana tak leke sing खूब बाई सारेना नहीं 6 7 8 सेराई besarno खूब बाई गने खूब tui सारेनाय किनि जे जरन खरं आमसाय ग्रुप नि दङ आमसाय ग्रुप नि बिसिङाव जोंना बो खायरिका बं बिसिङाव बादायरि बनारनो हरजेनो जों नाहारनानि खायका अगनो मियारं बिसिङाव आरो आति हाय जों गने को काइसार आति आमसाय माने ब्लक नि त काइसार आमसाय ब्लक ba eba blog ni abo angsarai hamnai ni bidu hai sobai ka bidu no jasai kai se nai gole abono amjok nai jeng borno khoroksa kenar nai ko ma school ni sobai ka kaisa amsai ni kaisa amsai ni no kai tham kai bai kai ba ronok ni atoi bidu sanam budak abono amjok nai jeng angsarai ka hamnai ni taklai taun pon ni programo jeng sari nai ai kai abo haikeno seng sambutang abon pore abon yagulo seng aro tongnai tini je obo rikothe tangnai rok ni bisingo je ko mannai rok first second third nai abrono seng adino sokadia parnai awon bade bo seng aro o je doran khorang ni je ko surida muko kha gonan sikla sokat nei abono je 7 simising abono ko sengkha dinani sokat dinani abo bo sengrenai aro tongnai 5000 rang kaisa manpotro kaisa boram bulai kaisa logirisa kaisa kuntang kaisa abdi kaisa borno yaparnai abun log-logi taklai se bimol debama muk sokat nei sapnai bimol debama thijamani bo joran khorang ni bagi samungtang langha joran khorang bagi bo biasini kamang samungtang langha 2012 je sengmani 12 sing sengi bo kaham kering tongsa bo je 2016 17 joran bo samungtang kha bin kono mutunar gese taklai simka hain hayu je sunita bai bimol bor khijala langha bor person chini no kapal hamya seng bor no omor
suya sini no saya yang morona borok sebenarnya karena sini logis nanti mana tomani abo mandia abo celai kamani ko ai pada boni ko no mungkin na pergi boni je pada ada pani bagai ba sini bi bol kere samun bagai je ini asal kaham orang gue salam mani lesuni tak kan pada ada pani bagai je samun tak mani aku ni mungkin na gai tai joran orang ni bagai borok je sakal lang mani joran orang ni bagai je boni hakuar bagai je ko ya harmani bisi burung ba joran orang aja mas halobo ba saya mas halia ba debo je joran orang bagi orang ni hakuar bagai samutang lama ko no wan subina boni sulit kamu kagenang sekelas sokat dari hingga bo tamsin bimol debono sokat nese dalu kena lagi bimol debor mani kaito je samna ni no ti ngaba abu ti kaisa komite o khadaka komite khawai borno selection komite khaijaka ai kai selection komite o tongo jebo ko ramdi sunjamu khaganang sekelas sokat ni bagi kaito aro semano je sokat manai ro bor khorok kam tongwaro ila kan nodi gopal deborma somir deborma tai hingkai biplop deborma borok khorok damaro sainai tai ko hingkai bimbol deborma mu sokat ni bagi ki tonggo aro usa deborma ai kai ko kulora deborma bijana bimbol deborma bihiro ai sadona riang ai kai ko Kripasindu Jomatia ai tai doktor olok deborma borok khorok bana aboni selection kena bagi harjaka Ike abun log lagi sengarwo kini pandatai kuning nai kong lam pandang nai kong lam ni log lagi sentai kini kemana kau samunggo pada dokan samunggo ba simunggo samunggo je hukum mukun samunggo je kawari samung tang nero sak tang nero abun log lagi sengarwo sen kori nai borong mulai berapa nai asal dengan ini kita borong mulai berapa nai Oke, ati hege no, seng busanggo cini, jotun hai taklai kot kotorun kai seng taklai BCC, 10 bosor kan kasih orang asal masal, orang ni asal masal no rugi, seng tam khaiman, tai suruh pasimi ya, 30 hari kini bicara Oktober, busang 30 hari Oktober simi ya, ahun lagi, bisa busang bisa romi no seng, ahun naik kau, kai tebo kai di hajar mana BCC saja kai no kesaro seng kemana pandang wan subul seng sam batang halai nai kai asam batang seng sari di sana bagi itu konai kai angcare kaham mani angcare kaham nai abon tamu seng spesies nani nai abon tu yang kita sai kelarwan tahu kok ngai je angcare kaham nai jen bisa mau tahu Nus kaida no kisah legila kai ingui tongo kisah saido kaham nongui tong mani je kaham wis kanglai tongai tongin tongo aran bisi kisah jagao sundia raja bono go saya bono gui tongo sikla salai no ini no lama hanjawo keri tong mani drug salai le mani tong hanjawo keluk le mani api hai ke kuma wo no gui awon bagi no ang cerai kaham nai no seng cerai no kawo wan suri na nai seng borok je angje cerai kaham nai kai tam cerai kaham na kai coba sana nai botam tam lama tei botam tam samung bising tei tam tomung bising tei bo cerai kaham nai abun bo sana nai sangai bo ban sung nai kai abun sungtui orwa tahun holo seng blok kaisa tuwi 10 blok ki sobai ni khak layo kai ke orok sari nai orang sehari ya kai nol media ni juga tahu media ni sih orang tu kan sobi nai kai tahun holo lupa jarang je kotum nai nai mana media ni sih orang kan sobi nai abun tu tong nai no abun selain kau kotor ngai sih ayo rengnok goje rengnok 6-7 purinaro high school senior basic high school lo je rengnok purinaro borok bisiwo waisa wani pan ang cerai kaham nai no cerai no sari tu bungkus kangono borok protidi borok na protidi ini kalau kaisa enok pun karya kaya cerai besar no ang cerai kaham nai ni sari tu ai sana ni loi kaitun lukuni borok bus kanggo pasawi lukuni bus kanggo pasawi borok ang cerai kaham na sana ni loi pun kok sana loi na nai ni logi suruh kau nomor kaham mama bayi ya pas kena bayi ya tahu kok sana ni borok smart ni nai abun logi ang cerai kaham nai no sari kakai school orang no ko tumporo sara sa kakai je 9 ke 11 12 pori tongai khang kun sai kuni boro je sanaring ya ba sanani ko khara gya kha sara gya tongai rokhang kun boro ko khana kai bong bisingo ari
bor saka kana to kai saka ang cerai kahamung nai no saka ai ang cerai kahamung nani kai bodo tam na nanga bo saka ai ang wati hai nong sai ang wati hai ke bo khatuna bo khatung mari na bagina ang cerai kahamung nani no reng sare wo obo somun kuri kin tong nai reng no bo boro joto nang koi mung nar nai aron reng nai pro nai bo pro bai pro nai rong bo je boro awak ang cerai kahamung nai no sari na koi kai tun jar no bo ulo mota ai kaya nanti kan sih pandak lain lain tinanggo bo normal jatuh nang media orang bang hamba ya paro orang tini je manjak pendek jatuh nang hamba cerai usaha tai bung guardian orang hamba ya paro ai kata media orang hamba na paro tai orang je khatung mani khajamari nai je orang nai tumai orang hamba abun begini jatuh nang kau buku ni hamba baik macam dia puri orang baik kan orang senang dong hebat